इलेक्शन्साचे, how do you look at this? Today? No, tomorrow announce जातलें. So आयज nomination आसा. नॉमिनेशन आसा, so whoever may be, so how do you look at this? We are all loyal. Direction of the party is final. Whatever party decides. Sir, अनेक जीएमसीचा एक विषय झाला. हय. मिस्टेक हे झाला. Server down झालो कित्याक म्हणून? झालो तो मिस्टेक, जीएमसीचो न्हू तो मिस्टेक. हां. आयज पर्यंत केन्ना तशें जावंक ना आनी प्लस आमचे एचएमआयएस ऑलरेडी काम चालू जाल्लें आसा असले विशय. पण हो विशय जो जाला ते तुमी आयज हांवें पळयला खंयच्या तरी चॅनलाचेर. I had also check after I saw came on one of the channel, but it's not a mistake of GMC. Sir, as a UD minister, how do you see that Baingini issue? UD, because म्हाजो संबंद खंय? Because as far as the city corporation आहे दिलं ना. कितें विशय आहा ते I think honourable Chief Minister will resolve it, whatever the issue is. हांवें तेजेर उलोवप बरोबर लायक जावचें ना. Thank you.